kerna kam suku, tandeki kerna permen kami. Ia, kam suku Tambar Malem lebe. Tandeki. Ia, kam Kemberahen, tandeki be kerna anakndu. Kampil si peduaken, sada kampilna, lima bandu isapna, sebab si ena kerna kampilndu kam si ngalo ulu emas, bage pe perinin ciken-ciken, la ketadingen si niperdemui kerna Tambar Malem mergana. Kampil si peteluken, sada kampilna, sada isapna, sehken ku biak senina. Kampil si peempatken, kampil sukut, sada kampilna, empat isapna. Beken manareh aja. Sada ban kami man seperian-seperian pengalon, sada man baka tutup, sada man nande bapa, sada kerna kam bapa nande. Ena bas Sitepu nari. Ue. Ena menterem nge ia situ, ena wakilna bage. Kai? Hah? Lah, ini anak beru kin ia. Ue, ara apa, ara Mama Dayang. Ih, kelana kak. Oh. Ya, ersikap-sikap kam puang kami si ngalo ulu emas. Ue. Kemberahenndu tapi. Ah, kuja bikin. Sehkenndu ku tengah min. Ue, bagena kin makana bagena ngene mami. Si ersunat rasul lebe ningen man mami. Ersikap-sikap kam kemberahen si ngalo perninin, kemberahen Sitepu. Labo mbue acaranta, kundul-kundul ngerana je kita jenda. Ah, enam pempatken. Hah? Ue, telu. Oh. Ya, kerna kam kemberahen si ngalo perkempun. Ya, ersikap kam kemberahen anak beru tua. Oh, jujungi beras. Pange padin tutus sekuasa tucur lajar. kami si ngalo sukut Tembar Malem. Kita kerina. I bas perpulungen meriah ukur ini, siamati kami, kam si ngalo ulu emas, perninin, ciken-ciken, perkempun. Piga-piga wari si lewat, erkata kami, sukut Perangin mergana, man bandu kerina, kalimbubu ras puang kalimbubu. Jumpa la jumpa, surat melalui surat, dah melalui HP. I bas kerehenndu ikataken kami, melala bujur kalimbubu kami ras puang kami. Kami sukut Perangin mergana, labo ngasup kami balasa, Dibatalah bagi balasa, sada persada man kam kerina kalimbubu ras puang kalimbubu. Nya, kataku enda sebagai kata tambahen, tah kin nambahisa kam poda. Hanya saja arah pengeras suara enda isalami kami kam kerina si enggo pulung i basken barung-barung enda, e ning kami salam mejuah-juah man banta kerina. Sada nari kari, jenda pindon kami man bandu nandangi kam kalimbubu kami bage pe puang ni puang kami. Berekenndulah kari toto ras pasu-pasu nandangi bere-berendu, ntah pe kempundu si enggo runak rasul. Bage pe senina kami arahken agi kami, terutama ka man kami kerina anak beru, anak beru menterindu. Berekenndu kari kata pasu-pasu, kejuah-juahen nandangi kami kerina, bage kami. Tambahna pe kari man banta kerina si pulung, ola pe kita si mulih-mulih kari kerina, sebab manlah lebe kari kita kerina maka banci kita mulih. Janah pe pengarapen kami, ia, enggo dung kari acara maka banci kita mulih. Lang ande ate kami, sembuyak kami lah kam jenda ke kita berngi sada berngi nari lagi ia nina. Bage pengarapen kami anak berundu, anak beru menterindu. Ia silih, teruskenndu acara. Sikataken man banta kerina si pulung. Megang gitu. Sora, sora, megang, megang. Si pulung kerina bas wari sendah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama-tama, mari ras kita kerina ngataken bujur nandangi Allah Subhanahu wa Ta'ala, i ja kita enggo iberena kesehaten ras kesempaten lako pulung kerina i barong-barong enda, emkap ateta mbereken doa selamat nandangi kami, nandangi kempu kami si sunat rasul, Dapa Dewa, Dapa Pais Perangin-angin, bere-bere Sembiring Meliala. Jadi i jenda enggo isehkenndu kesempaten nandangi kami si ngalo perkempun, emkap ate kami mbereken doa selamat nandangi kempu kami si sunat rasul. Jadi enda enggo pulung kami kerina bolangndu, nondongndu. Jadi aku mewakilisa, kari tambahi bolangndu ka. Ya, dah nama Karo atau apa? Dah nah. Jadi man kempu kami Dewa. Ini pada hari ini kam sunat rasul. Kami semua nondong bolang berikan doa selamat kepada kam. Sehat-sehat kam selalu, panjang umur. Jadilah anak yang soleh, anak yang budi pekerti yang baik, anak yang berbakti kepada kedua orang tuandu, kepada nusa dan bangsa dan negara nantinya. Jadi kam pun jadilah anak yang pintar dan cerdas. Rajin sekolah. Mudah-mudahan nanti kam jadi dokter, mamak kan bidan. Iya kan? Jadi itulah harapan kami, jadi kebanggaan keluarga nantinya. Ya. Jadi ini nondong berikan doa selamat kepada kam supaya nanti kam jaga apa yang istilahnya nggak apa, jangan kam pegang-pegang ya. Yang negatif, ya. Yang positif-positif saja. Jadi begitulah yang dapat saya sampaikan kepada bebere, man bebere kami, Wati ras kela kami. Kam pe sehat-sehat kam duana, panjang umur, simpar rejekindu, sekolahkenndu pagi kempu enda, kai bagi sura-surana. Em harapen kami, kalimbubundu si ngalo perkempun. Ndekah denga perjalanen kene, kami enggo 70 lebih, kena paling 50 denga ma, 20 tahun nari berjuang. Jadi em harapen kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Iberena man banta kesehaten. Ya, pertama-tama lebe kataken kami man bandu, anak beru kami Sitepu mergana, lit denga ibanndu kami, ingan kundul kami jenda. Kerna kam sitik kukataken, kami kalimbubundu, labo penlasam kami, enggo agak nepis kal kami. Jadi bas enda mindo bujur kami man bandu, ingetndu denga kami. Ya, jadi man kam pe silih kami, turang kami, selamat kam kerna enggo galang bere-bere kami, enggo ka ia ikitankenndu ia, janah mindo kami man Tuhan, segelahken bere-bere kami pe pagi, seh kerina sura-surana, rah sehat-sehat ia, panjang umurna, ertambahna rejekina. Enda me bas kami, kalimbubundu si ngalo perkempun i bas Sitepu mergana nari. Ya, bujur. Perana. Enggo kam gundari enggo erlajar anak perana. Jadi man kam bere-bere kami, si sangapta, ya, erjabu. Riwayat enggo erjabu. Lenga seh undang man bana. Jadi, nai waktu bapandu nggeluh denga, erkerja waktu nandendu la lit, nina bapandu, "Enda silih kupersingeti man bandu si pengalonndu, bere-bere ndai pagi ntah ingetna pe kam talang," nina. Jadi kami ingetndu, merandal, enda kami impalndu. Ku pudin wari pagi, adi kam erkerja, inget impalndu telu rumah. Enggo erjabu dua, salah denga. Enda kukata man bandu. Jadi, selamat kata kami man bandu, banci kam erban kerja bagenda, meriah ukurta, Tuhan si masu-masu. Aku pe labo ndekah mbue ngerana, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Melala bujur ninta man Dibata, aras rahmat hidayahna enggo berikenna kesehatan banta sekalak-sekalak. I bas pulung, i bas barung enda, sihamati kami, kam kalimbubu, bage pe puang ni puang, sikelengi kami, kam anak beru, anak beru menteri, bage pe anak beru singukuri. Pertama lebe, erbelas aku sitik jenda, erkondang si ngalo ciken, man kempu kami si Suna rasulken sendah, Dewa, Bolang, hanya berdoa man bandu, Toto Bolang, semoga kam sehat-sehat. Jadi anak yang soleh, tercapai cita-citandu, berbakti kepada dua orang tua dan nusa dan bangsa. Rajin-rajin beribadah, karena zaman kita ini sudah makin canggih. Iya kan? Kalau zaman makin canggih, banyak-banyak beribadah. Terus man Tongat ras Ame, selamat ning kami, kam i bas acara sunat rasul, limpah rejeki, cayur metua, seh sura-sura uga sura-sura bage ni dapet. Jege rajin-rajin ka kam ibadah, babai kerina kempu, ola kisat ibadah. Bage nca lebe kuakap bas aku nari, mamandu, kalimbubundu, kataku enda kata tambahan, lebih kurang minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat-sehatlah kam, karena enggo sunat rasul mungkin. Sunat rasul kempu enda. Jadi, kempu, kam gelah seh pagi sura-surandu. Ma enggo? Bapakndu e pe erbolang, kam pe erbolang. Jadi, em enggo tuana bolang. Ma enggo? Reh kam usur parbindu, ya? Aku bage-bage me ngenca artina erbelas kempu. Ndi. Iya. Cukup mehuli. Bage ka kin kita dilaki sunat kin kita. E makana sehat kam, sekolah kam, makana seh sura-surandu. Gelah kam pagi, bagi gelarndu e, dewa ningen e lah kam. Paling tidak jadi dokter ka kam pagi, dewa dokter nina. Makana sekolahlah kam pagi meganjang, makana seh sura-surandu. Sehat-sehat ka kam si gundarina ras seterusna. Bage pe kataken kami man silih kami ras turang kami, selamat kam nyunatken rasul bere-bere kami. Kam pe sehat-sehat silih kami. Bage rah turang kami, melala ka pagi rejekindu, kai sura-surandu, sehken Dibata man kena karina sekeluarga. Em toto kami kalimbubundu, bujur, bage pe melala teman kami si nambahisa. Perlebe sikataken bujur man Tuhan, sebab rena denga man banta kesehaten, pulung i bas barong-barong enda guna ngadati sahadat sunat rasul, engkap dewa ma. Enda lah kam dewa, kam enggo sahadat. Jadi kam enggo me dewasa ma bage, dewasa kal pe lang. Odo, bage. Langa bodo empo ma. Tenarin sekolah pe ma. Maka rajin kam sekolah, tuntutlah ilmundu. Gelahna pagi seh sura-sura mama ras bapa. Nondong Karo ras Bolang Nangin. Enda me nya. Sekolah kam nya, sakna kam sayang-sayangna merenda nari. Lape bere mama e ras bapa e kam man merawa ia ban biar kam galang. Ma bage dewa. Ih, aku kuinget ne, mante kundong nudu jepe enggo man. Enda enggo kam diet? Enggo kedah kitik? Enda kam enggo ganteng kam. Enggo ganteng kam e gundari. Ola kak ndulang, enggo kam erkitikna. Em kak adi enggo kam diet. Ini macam kempue, kempue tinge. Maka rajin kam sekolahnya. Bage pe kam ngap. Kam pe sehat. Panjang umurndu, murah rejekindu, edi nge ngenca, kam duana ras ame, enca pindo si pindo man Dibata. Sehat-sehat. Cakapku enda labo kata penutup, tapi kata tambahan. Sunat Rasul sudah menanggung dosa katanya sendiri, tidak lagi orang tua yang menanggung dosa. Jadi mulai dari sekarang, Dewa sudah bisa memilah-milah tentang pertemanan, berbicara, sudah kam tahu mana yang baik dan mana yang buruk, semua perilaku. Jadi, Dewa, mulai dari saat ini, sehat-sehat, panjang umurndu, murah rezeki kena kerina. Dah, Dewa? Ya, bagi kam impal, aja impal kami sada nari. Sarjana. Enggo, ngalo-ngalo tamu. Ya. Ngah? Piga-piga wari lewat, telponndu aku, jenda nari ku Mardinding. Sentabi aku kalimbubu nindu aku. Ban kami kerja-kerja labo nguraki kata nindu. Ban senina kami. Enggo tadingkenna kita kalimbubu nindu bangku. Biasana undang ngenca si ngerana. Enda gundari aku. Aku tandu labo pang marina nari ngerana saja gundari enggo kupelajari man kam, anak beru kami, impal kami. Doh-doh nari ku Mardinding ku jenda gelah nin kena, sehat-sehat kena. Dung kerina kerja-kerja adat bere-bere kami. Jadi bagi kam, impal kami ngah sangap. Murah rejekindu ngah. Sehat-sehat. Enggo sah sura-sura bere-bere kami, dungi adat sunat rasulna. Bagi kena pe ersenina, ula bagi si enggo-enggo lewat. Lantah bah la lit senina ngah. Telu kena je impal kami, sada min arih kena. Ula pernah bagi kami gejak-gejak kena teluna. Aku ndauh ngah ni kurusur man kena, la terdahiku kari, e kurusur. Berita si meriah lah rusur kataken kena man aku si Mardinengah. Bage pe kam kaka, selamat ningku man kam turang kami. I bas enggo banndu sura-sura bebere kami kaka. Karena pemindon bebere kami si belin enda, enggo ikutkenndu kata-kata bebere kami, e maka kaka sehat-sehat ka. Rin keluarga, gelah tersekolahkenndu bebere kami teluna, bage pe sintua, sintengah ras singuda e. Esa kata-kataku, nterem kami denga jenda teman sedalanen kataku e, kata tambahan ngenca. Nyawa. Ma bujur si kataken man Dibata, nina kin matawari enda kita iberekenNa kesehaten ras pulung kita kerina i jambur enda. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami, bage pe puang i puang kerina. Anisekeleng kami, kam anak beru kami. Enda man kam bere-bere kami, Dewa, Dewa Dapa Pais. Enda merenda, Dapa enda mama yang buat. Dapa artina enda la kam gagah enda, gagah. Jadi maka kuban merenda Dapa, gagah, supaya berani, tambah ka Dewa, Dewa yang gagah. Gagah ningen e untuk ke depanna pagi la kam kerina kam harus sukses. Tambahi pagi gelarndu arah si lebe, arah pudi pe la masalah. Gelah seh sura-sura. Si kedua la kam, enda nterem kap banyak mama-mama Dewa sama mami Dewa. Dewa, cuman satu pesan dari mama-mamamu, mama kam. Pertama, ola ban mela. Jangan buat malu. Kayak mana orang tua itu senang, kayak mana orang tua itu bangga, gitulah buat. Jangan sempat nanti mama-mama kami ini kam dengar Dewa begini, kecewa kami. Sangat kecewa. Karena cuman kam bere-bere kami ini satu-satunya. Jadi jaga apa yang mama tua sampaikan. Jangan buat malu keluarga. Ya, jangan buat malu bapak. Kalau kita cerita masalah sekarang ini, nggak usah kita bahas lah. Nah, bagi kam pe, silih kami ras turang kami, enda bere-bere kami enggo galang, ya kam pe ngasup-ngasup. Gua dalan-dalanna gelah tutus tena sekolah, kai pe ceritana la kam, kam nari ngenca si ngajarisa, ande kami toto ras pasu-pasu ngenca si ngasup. E maka, selamat ningku man bandu, bage pe turang kami ras silih kami, jenda kami si nambahisa, mungkin mama mamina, bage pe nondong ras bolangna. Siamati kami kam kalimbubu kami, rikut kaka kami, bage pe teman kami sedalanen kerina, si nikelengi kami kam anak beru kami, ka ningku sekali embas, lang banci ka nge enda tugun senina ka nge enda, kam sekali embas. Jadi, bas panggung enda, anak beru kami ning kami, ola tama sangkut ku ukurndu. I jenda, selamat ning kami man bandu, kam anak beru kami Tambar Malem mergana, rikut ras turang kami beru Sembiring. Enggo sunat rasulkenndu kerna bebere kami. I jenda silih turang. Enggo sunat rasulken kerna bebere kami, berarti tugasndu semakin berat. Engkai maka semakin berat? Dari bere-bere kami masa anak-anak, setelah disunat rasul, maka dia sudah beralih ke masa remaja. Masa remaja anakte berarti satu tanggung jawab anakndu, bebere kami enggo ka lit. Adi la nibimbingndu, la niarahkenndu kerna bebere kami e, maka tanggung jawab dia selaku anak yang sudah remaja banci saja la terlaksana banna. Em ning kami, jem nambahna sada. Ndai enggo ka erbelas kerna senina kami, tambahi pagi gelar bebere kami, ntah arah lebe, ntah arah pudi. Begem nina. Jadi, begem, erpengarapen kami man bandu kam duana, Silih ras turang kami, em harus niusahakenndu gelah nibimbingndu kerna bebere kami. Bere-bere kami, kam tehndu cakap Karo? Tau, tehna nge? Oe. Kam enggo sunat? Enggo. Oh, berarti la lit pantangen kai pe pan bas wari sendah, sebab makanan melala e. Ande-ande lenga sunat banci ila derek pan rendang ena nina ka kari, ma bage enda la lit pantangen. Tapi sada harapen mamatua man bandu, nakku, bebere mamana. Kam kalau sudah sunat Rasul, kam sudah wajib solat. Jangan nggak solat. Sudah wajib solat. Dalam solat minta pindo man Dibata, "Sehatkanlah kedua orang tuaku." Em nindu man Dibata, pindo setiap saat, setiap kam solat, "Berikan aku kecerdasan dan kepintaran. Sehatkan aku, ya Allah." E pindondu ola lupa kam. Nyanakku, biar bangga mamatua ini, biar bangga semua yang hadir pada kesempatan ini. Bangga kami ernin kam ande kam sukses, nakku. Enggo, janji kam. Rajin belajar, rajin sekolah. Dengarkan apa kata mama, kai nina bapa. Nyanakku ya, harapen bolang, kam pasti jadi anak yang sukses. Adi begikenndu kai nina orang tuandu, kam pasti sukses. Harapen mamatuandu pe ndai erdoa, ertoto man Dibata, kam sehat, kam sukses, kam berhasil, baik dalam pendidikan, enggo pagi dung pendidikenndu, sukses ka, kam berhasil ka ndarami pendahinndu, bage ning kami. Jadi bagem turang, bagem silih, aku ngasup erbelas-belas kesempatan enda, ate ndai pedas nge si jenda, tapi melawen kang maka seh, mulai ate berangkat reh ka tamu ndai. Jadi la terban-ban kerina kena langkah, tapi bage pe seh ka jenda banci denga ka mereken sepatah dua kata nandangi kerna bebere kami. Jadi, bagem silih, bagem turang, kam pe duana sehat kam, bebere kami pe sehat kerina, seh sura-surandu, seh sura-surana. Jadi, bagem aku erbelas bas kesempatan enda, aku tek. Banci labo bagi bas ukurndu si kucakapken, man Dibata aku mohon ampun. Man banta kerina kita si pulung, aku mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kerja sunat Rasul, bere-bere kami. Selamat sukses kataken kami man kam ame bage pe turangku, sebab enggo ngasup kena mulungken kade-kade si enggo belang nterem i bas kerja sunat Rasul bere-bere kami enda. E maka, toto kami jenda nari ku lebe, sehat-sehatlah kam arah turangku me, bage pe bere-bere kami. Gelah banci taruhken kena bere-bere kami enda ngayak ku tingkat sarjana bagi si kataken wandu ndai, tambahilah pagi gelar bere-bere enda, boleh di depan maupun di belakang ya me, bage pe turangku. Buat Dewa, iya, Dewa hari ini ke depan, Dewa kan sudah sunat Rasul ya. Dewa itu sudah berusia balig ya. Usia balig itu Dewa tahu ya. Usia dari anak-anak, sekarang Dewa sudah menjadi seorang remaja. Jadi di usia remaja ini Dewa, banyak sekali nanti dalam perjalanan keseharian kam, baik itu di sekolah, baik itu di keseharian kam di rumah, ya, banyak sekali hal-hal yang baik dan ada juga hal-hal yang tidak baik. Jadi kerjakanlah apa yang baik-baik saja, ya, tinggalkan yang tidak baik itu. Dengarkan nasihat orang tua, ya. Nah, satu lagi, jangan tinggalkan sholat seperti yang dibilang sama mama unda tadi ya, mama tua tadi ya. Sholat itu adalah wajib bagi kita semua umat muslim ya, yang sudah balig, yang sudah dewasa. Jadi, kalau Dewa sudah sholat, berarti Dewa bisa meninggalkan semua larangan Allah. Kerjakan perintah Allah. Mau sukses Dewa? Sukses dunia akhirat ya. Jangan sukses di dunia saja, tapi harus sukses di dunia dan di akhirat. Ya, kalau kam sudah mengerjakan sholat yang lima waktu, pasti kam akan meninggalkan yang tidak baik. Nah, kunci sukses Dewa adalah menjalankan perintah Allah, terutama sholat yang lima waktu. Ya, nah, Mami juga nggak bisa banyak bicara di sini, yang sedikit ini semoga bisa Dewa laksanakan. Ya, dikerjakan, jangan hanya didengar, tapi dikerjakan. Begitu juga nanti nasihat bapak sama mama. Jangan hanya didengarkan, tapi dikerjakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bersyukur kepada Subhanahu wa Ta'ala karena iberekenNa kesehatan ras pe pulung i jabu anak beru kami enda si ikelengi kami. Si hamati kami, kalimbubu kami, bage pe puang ni puang, ras teman meriah, ras anak beru si ikelengi kami. Kami ngerana kami sitik. Kempu nondong, Nak. Kam enggo nisunat Rasul, e maka kam enggo mbelin. Makana kami ngerana kalimbubundu, mamandu, mamindu, nondongndu. Apa yang dibilangkan mami sama nondong, sama mama tua, sama mama unda tadi, dengarkan ya. Nondong nggak bisa lagi cerita apa-apa. Ah, itu dengarkan. Bage pe, kela ras ame, pandailah mendidik kempu-kempu kami enda. Sehinggalah menjadi orang yang sukses pagi, enca pindon kami, bagus-bagus, e maka mehulilah kena, bali kela ras ame, mehuli-mehuli man kalimbubu kena kerina. Aku enca katanku man bandu, e maka kupindoken kena sehat-sehat sekeluarga, bage pe kami kerina. Nondongna, mamana, mamina kerina, idoakenndu kami sehat, aku ngerana beloh-beloh, e makana isudahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Areh mundur saja. Biar saya kali si telu aja je. Kena ngalo-ngalo tamu kena. Dengan keluar bagi saja. Kari ngapura naras ya kena pulung. Nia, ersikap-sikap kam si ngalo ciken. Kerna luahndu. Kerna kam si ngalo perninin, sikap-sikap kerna luahndu.